Темелле саманара та, тӑван ҫӗршывран темӗн пек аякра пурӑнсан та, йӑхташӑмӑрсем тӑван чӗлхене манмаҫҫӗ, халӑх йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ, пултарулӑхне ламран лама куҫараҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттур чӑвашсем кӳршӗре Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те сахал мар. Шӑпах ҫакӑн пек хастар ҫынсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Эревет ансамбле Чӗмпӗрте аван пӗлеҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх ушкӑнӗсӗр Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пӗр савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ та иртмест тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫепӗҫ чӑваш чӗлхипе шӑрантаракан савӑк юрӑ-кӗвӗ пирӗн чӗлхене нихҫан илтмен ҫынсене те тыткӑнлать. Ҫак ансамбльпе ҫывӑхарах паллашас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӳршӗ тӑрӑха ҫитсе килчӗ. Ентешӗмӗрсем ҫав тери тарават кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ пире, чӑвашсен ырӑ йӑлипе ҫӑкӑр-тӑварпа сӑйларӗҫ. Эревет ансамбль иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрмӗш ҫулӗсенчех никӗсленнӗ. Анчах та самана иртнӗҫем чылай улшӑну чӑтса ирттернӗ, ҫапах та саланса кайман. Паянхи кун та хастар аталанать. Ку ӗҫре Станислав Толстов композитор тӳпи ҫав тери пысӑк. Юлашки ҫулсенче шӑпах вӑл ертсе пырать Эревет ансамбле. Хӑй Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ пулин те, шӑпа ыйтнипе-ши хӑй пурнӑҫне Чӗмпӗр тӑрӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Турри ҫакӑн пек ҫырса ячӗ пуль мана кунта ҫакӑнта килсе ӗҫлеме тесе чӑваш халӑхӗсене савӑнтар терӗ пуль ӗнтӗ. Паянхи кун Станислав Толстов ертсе пыракан Эревет ансамбль Руслан культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ юрӑҫсем, репертуара ҫӗнетеҫҫӗ, концертсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа сӳтсе яваҫҫӗ. Культура ҫурчӗн директорӗ Ирина Арестова та ҫав тери хавхалантарать вӗсене, аталанма, ӗҫлеме, пур майсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Ансамбль репертуарне пуянлатсах пырать. Илемлетнӗ халӑх юррисене те Станислав Толстов кӗвӗленӗ юрӑсене те шӑрантараҫҫӗ. Композитор юрра хывас сӑвӑсене питӗ пӗлсе суйлать, пули-пулми йӗркисене кӗвӗлемест. Станислав Петрович ҫав тери юрӑсем ҫине ҫирӗппӗн пӑхать. Уншӑн чи малтанхи вырӑнта сӑмахӗсем кирлӗ пулччӑр. Уншӑн, калӑпӑр, юрӑра пӗр юрӑ, пӗр-икӗ сӑмахран тӑраканни кирлӗ мар. Юррӑн содержанийӗ, сюжечӗ тата ытти пултӑр. Чӑнах та, Станислав Толстова ҫак тӑрӑхри чӑвашсене пӗтӗҫтерсе тӑма, пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарма Турри пилленӗ пулӗ. Яланах хавхалантаракан мӑшӑрӗпе Верония Толстовӑпа вӗсем халӑх пултарулӑхне Чӑваш Енрен аякра аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ пысӑк хисепе кӑна мар, ырӑ тӗслӗх пулма та тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Регина Тимофеева, Николай Яковлев, Евгений Анисимов.